Komm mir bauen eng Lieder fir op den Daach well soss komm ech net méi erof. Nee. Dach. Komm mir bauen hei eng. Oh. Ech ass erof komm. Komm mir bauen hei eng. Ah ech hunn eng Idee. Du hues dech elo ongeféier scho 5 mol ënnerbrach. Ass en Hond. Jo dat ass mäin Hond. Nee ech mengen hei am Dschungel ass en Hond. Dann ass et zwar e Wollef. Jo gutt Wollef. Ok, de Joe huet grad e Bug. An zwar? Soll dat Sand sinn oder? Egal, looss einfach sou stoen. Oh, dat ass en Uewen! Wéi, dat ass en Uewen? Hei steet en Uewen an der Landschaft. Ah, dat wars du awer da ganz sécher. Ah, ok! D'Uewe spawnen normalerweis net an der Landschaft. Lo weess ech et. Dat war déi eng Kéier, wéi ech op Futtersuche war a mech verlaf hunn. Do war ech genau hei op der Plaz an hunn mer Iesse gemaach. Charles, ass dat do express gemaach? Wat? Oder kënnt do iwwerall nach e Steen? Ah nee, do kënnt schonn iwwerall nach. Steen oder Holz? Ech loossen deen do stoen. Kinns de mer dat awer och direkt soen, ne? Ah waart, nee waart, ech muss kucken ob. Ze spéit. Nee, nee, nee waart, waart, oh. Dat gesäit schéi sou aus, Charel. Nee, mee et wier och witzeg mat. Nee, et ass gutt, Charel. Nee waart, ech kucken eng Kéier vu baussen. Pscht. Ja, mä wann, dat muss een alles eng Kéier iwwerleeën, wann s de direkt ouni. Charel, mir kënnen nach sou vill hei bauen. Ech mengen. Nee, mat Steen gëtt zwar definitiv besser, ech maache Steen. Ok, déi eng Säit Steen, déi aner Säit Holz. Aha. Ah, do si e puer Beem geplanzt ginn dohannen. Sou, wéi gesäit et mat eise Schwäin aus? Mee, ah, déi sinn scho schonn erofgefall, dat gëtt jo net. Oh, nee! Sou. Ok, d'Schwäin sinn erwuessen, vläicht hunn se elo erëm Loscht. Jo. Loscht. An esou gesäit. Ok, wat musse mer nach bauen? Eist éischt Haus ass esou gutt wéi fäerdeg, oder? Auf bal, mee ech wollt eigentlech nach eng, nee, dee Steen. De Gaart ass, also also de Keller wollt ech soen. Ja voilà, eng Dee kéinte mer Connectioun. nach e bësse weider ma, also Also do maache mer mir wollte jo. eng Leeder erof. Jo, ech hunn eng ganz gutt Idee, ech hunn eng Idee, Oh, eng do wollt ech ni. eng Idee. Nee, ech muss duerch eppes craften. Oh, dat ass ni gutt. Wann ech eppes crafte ginn, dann ass ni eppes méi an der Këscht, ne? Jo, dat och. Mee ech hat eigentlech gemengt d'Idee. Nee, nee. Ass dat hei den? Da so mol, iess elo mol scho rëm alles Pressure hei. Plate. Wéi man ech eng Luke? Weess de, sou eng. Sou sou eng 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 Falldier. Fir wat Ja, ze man? Falldier. So mol fir d'éischt, wéi ech dat man. Ech weess et net méi. Joé? Ech hunn et verléiert. Also net verluer am Sënn vu schlecht Grammaire Jo, et verléiert. ass gutt, Joé, mir hunn schonn. Eng Trapdoor, hei hu mer se dach. A wat wëlls de man? Ech bauen een direkten Zougang zum Tiergehege. Well d'Schwäi kënne jo nach net keng Trapdooren opman, oder? Nee, ech hoffen net. Déi si vill ze. Mee. Mee wat bréngt dat? Jo, geet mol alles op. Ja, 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 ja. Sou. Dum, du, dum, dum, du, dum, du, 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 du. Okay. Dum, du, du. Wat? Nee, hei ass eng Schëpp ass net fir ze friessen do, Schwäin. Ah nee? Ech hu Schëppen ganz gär. Mir wëllen elo hei net iwwer deng Iessensgewunnechte schwätzen, Schwäin. Sou, elo gesäit dat scho richteg gutt aus, eist Haus. Ken, du wollts jo e Lagerdéngens bauen, ne? Jo, awer net direkt. Kann deen net ënnert dem Buedem sinn? Dach, mee wat dat bréngt eis awer net Boah, vill. vun hei gesäit eist Haus extrem schéin aus. Jo. Wat brauche mer alles fir Kléi ze man? Äh, Quatsch, net Kléi, ech sinn awer och en Idiot. Wat brauche mer alles fir. Zillen. Jo, Zillen. Kléi. Wéi vill? Nëmme Kléi? Jo, also mat, wann s de 4, also sou, wéi soll ech soen. Hei war awer eng kleng Déng, wéi déi erfogkomm. Wann s de 4 Kléi Charles, sou kanns du an dech an engem de Keller Kar stellen, hues, fir da dass ech ka kriss de gesinn, ee ob Block s du do Zillen. bass? Pardon, ech wéilt dech net ënnerbriechen. 4 Kléien, ee Block Zill. Ech gesinn Jo, net. also sou an engem Kar, logesch alles. Ma dat geet nach net duer fir vill Zill. Ok, bass du am Moment am Keller? Jo. Ok, bleif mol do. Géi mol op déi Säit wou d'Trap erofkënnt, wann ech giff. Schéin ass dat. Mir hate jo och nach déi Höhl ënnert dem Keller, wann ech mech erënneren. Maja, ech si grad am gaang hei mol schonn e bëssen ze preparéieren. Upsala. Gesäis du mech schonn? Ech wollt eng Schëpp maachen. Ech sinn extra hierkomm fir eng Schëpp ze maachen. Ech bin, jo, ech gesinn dech. Wou bass du? Ech weess et selwer net. Waart, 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 wou bass du? Ech dréi mech ëm, ech gesinn dech net. Wou ass den hin elo? Ah do, du bass ënnert eis. Ënnert? Mhm. Ok, Moment. Äh, waart, Ja. Nee. Ups, soll ech nach e bësse weider man? Äh, jo, du bass, du kommst, ech mengen, du bass falsch do. Nee, nee, ech hu si Ah, komm hei ënnert mech. Ja, ech hu schon eppes fonnt, dat ass gutt, dat ass gutt, Charel. Nee, du bass do falsch, du bass, nee, du bass do ënnert der Mauer, du gruefs d'Mauer fräi. Ech hu gesot, komm ënnert mech, komm am beschten. Sou ass gutt. Nee, mee do muss de d'Trap hei. Mee ech wollt hei Has du souwisou mech elo futti gemaach? Um Déngs bei der Trap. Hm? Du hues d'Trap fräi gemaach. Mee ech sinn am Gaang hei e Wee erof, also. Sou, hei. Ech si souwisou am Gaang déi Leeder grad erof ze bauen. Hei ass gutt. Uewe kann wéinst menger op eng aner Plaz goen. Nee, maach elo, bau dat do elo net aus, dat ass. Waart, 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 ech bauen hei grad déi Leeder erof, déi och herno an d'Höhl geet, an do, maja, bei där, ja. Sou, ha. Stinn déi blöd Schwäichen op der Trapdoor. Hm. Schof. Wéi hunn ech keng Leeder hei? Kann net sinn. Einfach Babel Oh, hei ass, hei ass e wonnerschéine Séi. Ganz schéine Séi. Maach e Screenshot an setz en op Facebook. Sou schéin ass en awer net. Mhm. Sou. Komm mir si lues fäerdeg sinn. Ech kënn net Problem. Schnéiball gesinn aus wéi Diamanten an dem Oh, do ass alles futti, Pit, alles. Oh, do hues de, do hues de Steen an d'Mauer gesat. Oh Gott, has de do net. Du hues eng Pickaxe, ne? Jo, mee nee, ech kommen net drun. Mengt der mir brauchen iergendwann eng Kéier Schnéi? Nee. Dach, wa mer eng kleng Schnéischlacht man. Schnéi kanns dach guer net ofbauen. Dach, hat der schon. Mee du, wat mech stéiert, du kanns nëmmen. Soll ech hëllefen? Was? Wow. Bau, hëllef mer eng Verbindung zu dengem Déngens ze bauen. Zu mengem Gank? Ja. Ah, ech hunn se. Sou, an ech mengen, mir ënnerbriechen och elo op der heiter Plaz, Jo. ier eis den Opnahmeprogramm erëm verléisst. Fir ëmmer an éiweg. Dat wier An ganz dann esou vill Folgen erëm fort sinn. Mee dofir ënnerbrieche mer elo. Joé, komm du zréck an d'Haus. Ech sinn ënnerwee, ech si e bësse méi wäit ewech. Ja, dann hu mir nach e bëssen Zäit. Solle mer net dann hei zoumaachen? Et huet kee Wäert, dass mer zwou Maja, hei well, zoumaachen. nee, ech wollt dat uerdentlech maachen. Wéi gesot, hei geet déi Leeder och herno no ënne weider. Da maan ech erëm alles mat Steen zou, esou wéi s du dat gär hues. Ja, voilà. Professionell! Oh, wat ass dat hei fir e Gank gegruewen? Fenns dat net schéin? Fräi. Hm. Da waart, ech, wann s de näischt dergéint hues, maan ech hei eng kleng Ännerung. Oh, do ass eng Höhl. Ja. Do ware mer awer schonn x-mol dran. Do ass awer keng Luut dran. Also awer net x-mol hei. Ech ginn dir. Ah, da sinn ech bal erofgefall. Okay, dach, do ënne war mer. Nee! Dommt Schwäin! Komm ran! Pfui! Komm er. Sou, lo geet duer. Dommt Schwäin. Sou. Fort! Fort! Bei Fuuss. Dass du bass, dat kritt dat weess de schonn, ne? Sou, so do nach dat. Ech sprangen esou wéi en Idiot. Geet schliisslech einfach siche goen. Destruktiivt Verhalen. Sou, de Sënn vun der Saach war awer dat heiten an net dass d'Schwäin eraussprangen. Firwat wollts de dat elo eigentlech mam Schwäin-Déngens verbannen, sees de? Fir dass en nëmmer owes duerch den Creeper Dings lafe muss. Ah jo, dat ass schonn esou. Hm, ech hu mer iwwerluecht, vläicht ass et awer méi schéi mat Steen. Sou, ah jo, du bass jo scho rëm hei, mir Ech sinn am Haus, jo, am Haus. Mir wollten d'Fol. Folg veränneren. Jo. Eigentlech. Schon cool. Mee elo, wa mer schonn hei sinn, nee, ech hu lo keng Dier bei mer. Ech man dat hei just aus Steen an dann hale mer. Nee, Schwäin. Fort! Non, di. Kanns du och gläich zu Hackfleesch wëlls faarweg ginn? Maach roueg weider. Nee. Oh, dat sinn dat domm Déieren. So. Hm. An hei maache mer iergend eng kleng Dier ran, dass mer hei, kuck Charel, sou en Agang hunn. Okay. Jut. Dann ënnerbrieche mer elo déi Folg an da soe mir iech Äddi a Merci fir d'Nokucken. Bis an der nächster Folg. Jo. Ciao. Äddi. Äddi.